Bang van dawn i tun ciangin, kei teng le lai lungdamna ngah ding hi. Kumkhua in la sa ni, Topa Jesu i phat ding hi. Thangvan lam i zui lai, zai tha tawlna om ding hi. Zai tha tawlna om ding hi. I zong i pai khit ciangin ah, zai tha tawl om lo ding hi. Thangvan dawn i tun ciangin, kei teng le lai Tuni takin ah, ei teng na ya Nu Ngenge maw, Nu Nuam i pianna pa hi maw ta, Pa Khai, pawlkhat ciangin Pu ahi zong maw ta, tua hong nusiatna hangin ah ei pawlpi sungah Khazih pumkhat i bangmah in pawlpi, ZCC pawlpi in zong amau innkuan tawh kibangin ah dahkhawm hang cih hih panin hong pulak ing. Ina, Lai Siangtho mun khat hong sim ding in ah, tua khit ciangin ah, ken kipat nang thu ngenin, tate, inntekte maw ta hong zom to hen la, inntekte na ut bangbang, pa phawkna hi zong maw ta, in ngen bang, a ngen nuam bangbang, ina ngen, ina, tua ciangin ah, la maw ta, late na, na ma hong zom to sok pah hen a, tua ciangin inntek cia dingin ah, a huam thungetsakna siamah Cing Khek in hong ngetsak hen la, tua ciangin ah, ya, Sia Khai Ben maw, hanthotna hong nei in, tua ciangin ah la khat, ya, Pa Mang in la khat na teel hen la, tua ciang tawpna, ya, Pa Pau in ah tawpna hong neihsak le maw. In Hebrew a lian 13 a neu 14 ah sim ning. Eite adingin hih leitungah a kip khuapi om lo ahih manin a hong piang lai ding khuapi a zong i hi hi. Kipat nang thu ngen ning. Halleluiah. Siangtho vanglian kote biak Topa Pasian, nangman tuni kote ka hawh ka ciahna uh ahi zongin Topa nangman nong ompih a, tuni a zong tuni takin Topa i sungah Nu Nuam, Nu Ngenge i pianna pa hong nusiatna hangin pawlpi min tawh hehna tutpihna te hun khat nong ngahsak man zong na tungah lungdam hong ko zaw ung. Hih hun sungah Topa nangman Kha Siangtho in Topa dah a kap mite, Nu Ngenge te zong pa ya Sia Khup te innkuan sung, amau innkuan sung ngiat ah Topa nangman ah na Kha Siangtho in hong hehnem, Kha Siangtho nangman hong hehnem ngiat inla, dengciang kisa dingte late zongin, dengciang hanthotna hong pia ding Sia Khai Boih tung mahmah zongin, a muakkamte tungtawn pang phusuak Topa hehnepnate in Topa nangman kote kihehnepna tawmvei sung bek hi ding ahi zongin Topa nangman amaute a nuntakna kalsuanna tawntungin Topa nangma hehnem pa Kha Siangtho in Topa tawntungin na ompih in ci-in, hih ciang Topa nangman konte a kipatna pan laizang tawpna dongah hih hun sungah mah hehnep hun bawlna sung mahmah zong kim le paam panin nawngkaisak thei ding ahi zong, kote nawngkaisak a tuamtuamte khempeuh zong cingke bang dalsak ngiat ta in ci-in, hih hun ka hun vai khempeuh Jesu Khrist min suangin na khut kong sungah apin thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Tuna inntekte maw tua amau suak taktakin amau i ngen bangbang ngen to unla, tua ciangin a la, maw tua la om leh a la na, hong zom to pah le maw. ရှေးဦးစွာ ပြောချင်တာကတော့ ဒီမှာ လာရောက်ကြတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ယုံကြည်သူ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ အယောက်စီတိုင်းကို မအားမလပ်တဲ့ကြားထဲကနေပြီးတော့ ပေါ့နော် ဒီလို လာပြီးတော့ နှစ်သိမ့်အားပေးတဲ့အတွက် အယောက်စီတိုင်းပေါ်မှာ အထူးပဲ ကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်လို့။ ဒီနေ့မှာ ကိတ်ပါတော့ ဒီ ချင်းပီကို ကျေးရွာ ပူ အွန်တော် ပီ ငွေဟောင်း တို့ကနေ ဆင်းသက်လာတဲ့ ဒီ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ရှစ်ယောက် ထဲကနေပြီးတော့ သူက တစ်ဦးပဲ ကျန်တာပေါ့နော်။ ကျန်တဲ့သူတွေက အကုန်လုံး ဆုံးကုန်ပြီ။ သူ တစ်ဦးတည်း ကျန်တယ်။ ပြီးလို့ရှိရင် သူက ရွာကနေပြီးတော့မှ သူ ကျမ်းစာကျောင်း တက်ဖို့ရန်အတွက် သူ ထွက်လာတယ်။ ထွက်လာပြီးတော့မှ သူ ကျမ်းစာကျောင်း တက်တယ်။ ကျမ်းစာကျောင်း တက်ပြီးတဲ့နောက်မှာ သူက ဆက်ပြီးတော့ မတက်နိုင်ဘူး။ Sponsor တွေဘာတွေ မရှိတဲ့အခါကျတော့ သူက စစ်တပ်ထဲကို ဝင်သွားတယ်။ စစ်တပ်ထဲ ဝင်ပြီးတော့မှ ကျမရဲ့ မိခင် ကရင်လူမျိုး ပေါ့နော်။ ကျမရဲ့ မိခင်က ဒီဘိတ်ဘက်က ပေါ့ ဒီ ငရုတ်ကောင်း ကျေးရွာမှာ ပေါ့နော်။ သူနေ သူတို့ရွာ နည်းနည်းတော့ ဝေးတယ်။ အဲ့ဒီမှာ မိခင်နဲ့ ဆုံတယ်။ ဆုံပြီးတော့မှ ဒီ ဆုံပြီးတော့မှ သူက ဒီ စစ်တပ်ထဲမှာ ပေါ့နော် သူ နေတယ်။ နေပြီးတော့မှ ဒီ ပင်စင် သူ အသက် 60 ပင်စင် ယူပြီးတဲ့အခါမှာ သူ အနာ နားယူတယ်ပေါ့နော်။ အနားယူတော့ ကျမတို့ ဒီ အနားယူပြီးတော့ ကျမတို့ ဒီမိသားစုနဲ့ ဒီရန်ကုန်မှာပဲ နောက်ဆုံးမှာ အခြေချတယ်။ အခြေချတဲ့အချိန်မှာ သူနောက်ပိုင်းမှာ သူနေမကောင်းဖြစ်တယ်။ နေမကောင်းဖြစ်ပြီးတော့ သူ ဖခင်ကြီးက တကယ်ပဲ တာဝန်ကျေပါတယ်။ ကျမတို့သမီး ကျမရဲ့မိခင်အပေါ်မှာရော ကျမတို့သားသမီး လေးယောက်အပေါ်မှာရောပေါ့နော်၊ ဒီတာဝန်ကျေခဲ့တယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျမတို့ကလည်း ဖခင်ကြီးတာဝန်ကျေခဲ့သလိုပေါ့နော်၊ ကျမတို့လည်း အတတ်နိုင်ဆုံး အဖေကို ကျမတို့ကျန်ခဲ့တဲ့ မောင်နှမသုံးယောက်ကနေပြီးတော့ အကောင်းဆုံးပြုစုပေးခဲ့တယ်။ ကျမတို့တတ်နိုင်သလောက် အဖေကိုပြုစုပေးတယ်။ ဒါလည်း အဖေက ကျေနပ်မယ်လို့ ကျမမျှော်လင့်ပါတယ်လို့။ ဆက်ပြီးတော့လည်း သူ ဒီကနေ့မှလည်း ကျမ သူနဲ့အတူ သူ့ရဲ့နောက်ဆုံးခရီးကို မပို့ဆောင်နိုင်တာအတွက်လည်း ကျမ အဖေ ကျမကို နားလည်ခွင့်လွှတ်မယ်လို့ ကျမထင်တယ်။ ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့။ Lungdam ei, a kuamah tek, tu nitakin a nong hen, nong uap uh maw, in. Ko nupa a kam siam zaw deuh leh lumuzi a siam zaw deuh zong om lo. In kibang lilian in tua bel nawngkai peuhmah maw. Khat peuh kitawsawn thei leng hoih hi in. In ahi zong, ko i ngaihsut dan bang hileh en mi le pha zo lo. Zo leh hinte cih leh zani, siate ahi zongin ah, honpi khat mang pai in ah, mate, inn zong la gol pian hi lo ahi ciang maw, dim ahi ciang ah, in ngaihsun kei in ah, tua khit ciang ah siate an zong biakinn zat ding ngen in ah, ko zong kilawm kisa lo e, zong a kilawm lo mah maw in, leitung ngeina tawh zong hi leh zong, a zat huai het lo thu mah hi in ahi zongin ah, tua kawmkal ah, biakinn hih bangin a zang in ah, siate, upate le pawlpi mite, u le naute in ah nong hehnepna uh hangin ah lungdam mahmah ung in, kithei bel kithei in ah, lem khat veivei pen, phone khawng zong mi ho zo lo in, hong kiho le bel ken tam ngen zo zen cih dan hi in. Mi khia zong hawh zo gei khol lo in, zani bang mi nong hehnem in ah, keimah a paupi suak cih dan, lawmte hi in ah, lawmte bang pausak man lo cih dan hi, hi kei cih dan hi in ah, kithei mah napi in ah, ko i kicinlahnate, hong thuk kik lo in ah maw, nong awk khat man uh in ah tua pen lungdam mahmah ung ci hi in ah, tua khit ciangin ah, ka sungpa Pu Khai tawh kisai pen, Sia Khoi Lam, Reverend Khoi Lam Thang, Bible Society a General Secretary a sem lui hi in ah, tulaitak Leipi Tuiphum pawlpi ah, pastor sep laitak hi in ah, aman, ama laikhak hong forward in ah, tua hong sim leng heuh kician sa ing in ah, tua hong kong sim mai tam. Pa Vial Khan Khai, 81 maw in, tua a suah ni a suah kumte hi in ah, na nu Ngoih Haute, na pa Awn Tualte, i khua ah Khristian suak masa, Reverend Son Kho Kham khit ciang, nang Lai Siangtho sang a kah masa, ka neu lai ngalkap khuan nong ciah, na nu sih tawh kituak, na nu Tuicin lui a si, a si ngal pai, hong ciah ciang khualai ah tuk, a tukna munah a mu masa kei, miten ciampal hi ci, zan khat khua kei ka pi Don Khua Man in tua zan hong giahpih, Pi Hau a sih ciang la khat phuah, ci-in ah. Zong i lo siam tam thei lo mate. Luang zuang lo aw, sian ang kawi aw, vonteng manawh ding hing e, Vonteng manaw ding hing e, khamvang khua luah ding hing e, na nu na pa kip mahmah, sih khamuanna kip mahmah, tua lampi a tawn Pa Khai aw, i kimuh kik mateng mangpha, Khawithang Leipi ci-in. Tuni Pu Khai, Pa Khai pen in a khuapihte uh mate hiah, ei lakah zong pawlkhat om in ah hiah, Pa Tuante, Pa Suan Tuangte maw, in tua khit ciangin ah Nu Ung Kokte pawl tawh amau bawng khat hi in ah, tua khit ciangin Pu Pau Cia Paute tawh zong khua khat hi in ah, a khua uh a kitheihna pen Christian suak masa maw a pa hi in ah, tua khit ciang amah zong Lai Siangtho kah in a sia in, no tawh zong Lai Siangtho sang kah khawm ngei dan in, tua khit ciang innkuanpih nu ngen dan mah in ah, Ik zaw bilbel maw, in mihing bel i dah dan a tuam tek hi in ah, in dah thei khol lo hiam maw i cih leh i lungsim ah zong a na dah mahmah om thei in, in ah kei bang bel hong kidahsak zaw leng zong a lemsam lo ding mate, bangbang i ci zong in ah, i pate liang hong sih ngaw khat ciangin ah thu baih lo, ngaihsutna tam, taizaw sian tam ai ciangin ah, diakdiak in ah, ka innkuanpih nu a dingin ah thu ngetsak un ah, ciangin ah tuni kei i theihna ciang le kua le langkim khawng ai tam maw, singuina zong nuam takin ah om aw khat theih nading le, tua khit ciangin ah, ka pi uh maw, Naw Lulu zong ama dingin ah thu ngetsak un la, in hoih takin ah, vai teng a man theih nadingin ah tua teng, thungetna lam ding dan suak in, te in, tua khit ciang ko bel tuni hehnep a ngah ding dan hi ung in ah, in siapa zong deng ciangin ah thu ngen dingin, ama i tang ding a ding bel hi peuhmah keng in ah maw, in ai zong sihna om ciangin ah, thu tampi tak zong om in ah, zani zong tampi tak pai in ah, Sia Kap le sanggampa Kam Mung zong pai in ah, in ah aw khat in, aman zong sihna hun mah hong ci ding hi ven, nang pa piangthak kei ni teh aw, ci dan hi. Thupi sa mahmah kai ve. Ki-itna maw, sihna om ciangin ah. Tua bang dotna hi ka deih. Hi a ni na maw. Kei piangthak le piangthak lo thu khat hi in ah, piangthakna gupkhiatna a cih muhdan tuamtuam gen ni in ah, nang muhdan le kei muhna gen ni in ah, tua khit ciangin ah hih toto ni ci. Kikumkum deng ciang appointment nei veng aw ci in ah, taisan vua in. Gupkhiatna bu, laibu khat letsong in hong pia to ngei ci in ah, tua hong pia tam a thei lo maw. Ken zong khat piak nei in ah. Ci dan hi in. Aw, zia lai khat tawi dan hi tawh maw, nang lak pah tenten ei maw in. Ka ci ciangin ah, ka pa hong nutsiat ciangin ah maw in, Pasian thu ka lih la zaw bang kum 25 bang ah, ai maw in, ai zong 14 kum, 2013 ka pa hong si in ah tua a kigui bang ka tanu a neu in ah a et ciang, aw hih sihna i cih pen bang hiam? Lai Siangtho i sihna cih pen bang hiam cih pen thak ngaihsut kik ka hi ve. Tua hi cianga resurrection hih thawhkikna tawh kisai pen lihla kik nuam ing ei. Thawhkikna om hi a ci laibu a hoih penpen bang hiam? N.T. Wright i at maw, bu mai 800 maw, sah, sah mah. E-book tawh nei, ahi zong lungkim lo, hard copy zong lei giat maw, in a nong pai uh ciang zong lak ding maw te. Tua khit ciangin ah Michael Ricona i laibu a neih 700 kim mah hi in ah tua zong lei in ah, tua zong top 5 a cih tawh, top 2 a cih tawh hi in. Tua bang nengneng hi in ah resurrection tawh kisai bu 10, bu 15, salvation zong bu 20 cih dan in. Tua khit ciangin ah i Jesu thu mahmah zong in. Pa Kap in biakinn ah mu phal zel lo ci, tua hang hi dih ven mete. Ahi zong kei kingaihsutna bang ei teng lak pan Jesu bang ka it pen tam a ci kai ve. Bang hiam cih leh ka inn kim ah hi leng ama thu teng bekbek lai tawh poster tawh maw, laibu tawh hi in ah. Tua khit ciang nisim nga ngaihsunsun simsim. Ka taxi hawl lai zong mi kidibeihna teng ngaingai e, aw khat teng hin. Tua khit cianga a minthang mahmah ahi tenga Michael Ricona cih, bang ci a, thawhkikna om hi a ci tawh, thawhkikna a um lo maw. Marc Aurel i cih mi pawlkhat in kihta liang hi ve, tua pa thugen. University ah zong a kisim penpen textbook a maw, a minthang mahmah. Christian pawlkhat ten zong tua pa mah a faih pen in ah, e bang lau lo leuleu ve. Amah tampi tak sim in ah, tampi tak zong kingam thei, a zong amah updan zong um tuan lo in. Tua tegel a kidibeihna pen nai 8 vilvel ahi ve. Tua pen dollar 45 piak hen. Nai 8 vilvel hi in ah, lunch time pek hong pia maw. Tua hi in. Tua zah dong ah pen ka lungsim lawng resurrection in ah mete. Hih bang ciang hiam? A umte, a um lote. Topa Jesu thu zong New Testament scholar teng, ahih kei leh New Testament theologian a minthang teng kua hiam, top 5 khawng cih dan in. Pa Kap Biak Sawm bang bel a thusim pha lo phot dan ka hi mete tua. Ahi zong bel sang ding maw in. Ken a top 5 ciangte, pawlkhatte zong a hard copy a lei ngiat in a sim ngiat in a cih dan in. Tua khit ciang i Lai Siangtho pen bang teng in ah, koi dan in ah kingah hiam, how you got the Bible maw. Tua khit ciangin ah Topa Jesu thu, Paulu thu, Paulu zong tampi tak hong atsak ahi ciang maw, tua teng pen kum 25 bang full time ahi luang maw, simsim, tun zong aw khat khat lai in ah, tua teng pen laibu khat kipan kai ve, lungngat hoh, page 300 val khawng maw, e-book in Manglai le Zolai a aw khat in ah, Sian Dim Khiak aw khat le, ei, page 300 khawng maw hi mawk vel ci, gaih bek ahi cia tua ci sahsam lo maw, damdam in ah na sim ning ei ci le. Tua cia kha in ah, i siapite sawm bang in ah, ei, en zong hoihsa ing ei, email ang khak hi no bangin ci. Ahi zong, kei ka gimna pen layman hi in ah, ei, hei, layman te in ah comment om khol lo e, tua hi in. Kum thak lai lawmte tawh kiho in ah tua khat ka kiho, nang ka laibu na e-book hong etsak lo ni a ci. En, tua bang Pasian thu dante kin mel kei maw ci dan in. I kin dan kibang lo dan suang maw in. La pen sakpih zo khol lo ding, sanggamnu zong la sak ding zawn mete a zong sakpih khol lo ding. In, kikhop zong pen thupi mahmah khat mahmah ahi zong kei ka talent hi lo ci leng la hoih sam lo maw in. Ahi zong tua kawmkal ah kei i ka khat lam tawh kisai a lunglut nuam uh leh Sia Kap kiang gen kai ve. Salvation pen gupna thu thupi mahmah in ah, na ngaihzawhna le kal khat pen laibu en lo in ah kuppihpih thei ning ei ci kai. Kal khat vilvel maw, uang ngen lohna ka ci in ah hong pai kik leh ci dan in ahi zong ka ci nopna bang ci dia, kei i talent lam le kei i kinna lam mate tua lam hi in ah tua teng pen kiho nuam peuh kiho thei in ah, kiho nuam lote zong hoih pah mate i upna dan ah i kip le maw in, kei tua lam a ding in ah a kipiakhia suak mai ing maw. Tua in tukum sung in ah laibu 10 bang thoh sawm maw. Tua in simsak nuamte sim, simsak nuam lote simsak lo ci dan in. Ahi zong ka ci nopna tuni pen hih sihna thu, resurrection te bang teng pen thupi mahmah. A hoihna khat ah pen lungdam huai mahmah. Kuakua ngen zong ei ah pen maizum nading om lo. Ahi zong tua zahta in zong lawp valval nading om lo mate in. A beisa thu in ah kum 2000 thu in ah a haksatna tampi om maw. In Sanggampa kiang bang hi, nang resurrection pen bang ciang a um na hiam ci-in ah, khatvei 51%, 60 khawng a ci. Hei! Zapi gawp le. Tua pen a tom hi tuan lo hi, ci mah. Ahi zong i upna lian ahih leh 10%, 100%, 200% na up leh um lel in tua mah te. Ahi zong tua na upna i a bulkipna evidence ding pen nong lah zaw leh hong lak zaw in ci dan hi. Khat veivei pen a umte khia i gen ciang 100 zong kah thei, khat veivei pen zong kiam vat mahmah thei. Mihing lungsim mah te in, mihing lungsim pen kicing het lo in ah, a kilihlah toto, kilahlah toto. Ahi zong maizum huai het lo a pen bel, tua in Topa Jesu zong um ing, ahi zong, tua khit ciangin ah, thawhkikna zong um ing, thupi mahmah maw. Ahi zong na up dan lian tawh zong kituak thei, kituak lo thei maw. Tua hi in ah, bangci dia, ei hih sihna hun ah i ngaihsutna tawh kisai tua dan teng, chairman pa ding zang hi zaw in ah, tua teng kong ngenna dan hi in ah, cihnopna, i lungsim zong kham, ung khoih kha mahmah in, Sia Kap in ah zong ung ngen ciang, oi, kei zong tua dan a min ung mu kha ding cihna in ah, kei le kei zong ong kiphisianna zong suak maw. In, tua tawh kisai aw khat i hi in ah, tua khit ciangin ah, inntek nu ci leh ka innkuanpih nu a ding mahmah, ahi zongin ah, inn lamah te ding le tua khit ciang lungdam mahmah ung ci dan hi in, siapa ten zong, no innkuan bel ong kisan pha mahmah vo ci in ah, bang hi peuhmah diam i cih le bel a deihna khat bel om dan ahi maw, tua hi in. Zong thei mahmah ung ci lo diam maw, tua hi in. In ah, lungdam mahmah ung ei, tua hi in. Ya. Pa Thang in zong na gen. Tua khit ciangin ah, tuni in ah, a Pa Khupte zongin ah, tanute in zong, no ngen zaw lo diam te. In ah, vai khat peuhpeuh nong vansak uh, lungdam in ah, a kuamah tek in ah ong neksak in ah maw, tua teng tawh hi in ah, lungdam mahmah ung ei, gen khel om leh ong maisak vo maw in, i nuih zel sam hangin ah, a kidah lo bel hi sam lo maw, tua hi in ah, ahi zong kitat nai thei sam lo in ah, vai khat peuhpeuh pen in ah nong hehnepna uh tungah, lungdam mahmah ung, ka kisapnate uh, nong telsiam nading uh zong ngen phapha ung, lungdam ei. Ya, Sia Khup in gengen le i dahna teng mah tawh mangngilh kei leng kilawm in ah. Hehnem pai hi a, sigal hi a i cih leh debate a pai dawng dan hi leng kilawm in ah. Hong mangngilhsak manin, ya, a pi nuam zong mangngilh mang le kilawm mah te. In, bang bai zong ah, bang ci dia, aman ama i ukna lam maw, hong gen in ah, tua teng tawh hih hun ah tampi tak i ngaihsut ding maw, pai a va ciah ziau hi lo a, tampi tak engsa ding hong pia hi mawk ahi cia i et kul dei ve maw. Tua khat om in ah, nu le paten pen tate a gen uh ciang a gina lo pente pen ki-it penpen, kiphawk penpen hi cin. Aman zong Pasian kei ngit pen ci se e maw. Amah le amah zong kitel ahih ciang hoih sang kei bang maw. Oh, aman hi hi zaw dan hi a le. Ki-it lote thu kingai nuam lo ahih ciang maw. Tua zah ta a kan nuam pen a it mahmah kimu kai ve. Bang bai zong lungkim huai mate. In, i vek i zak hin mate, Pasian it mahmah khat hi ci maw. Pasian a it hiam a it kei hiam bel thei khang. Aman bel it mahmah hi phot mate. In, US a bel amah i tun tak ciang kum khat kum nih tun ciang allergy i neih kei le pen US gam mi taktak kithei lo cin. Amau innkuan zong biakinn tawh allergy dan hiam tung lo dan hi. Allergy nam khat a ngah dan hi mata. Tua pen poi mahmah in siavuan a om le a omna pen pia puak de dan hi ci. Ai ve. Ya. Tuni bel Pa Khai vai gen ta ni na. Pa Khai bel, tua zah pia kizian ni ka hih lo hang mu ngei maw, amau innkuan tua Zangkung pan mu ngei na. In ka gen nop bang ci dia thu in bel hiah. Unau sung khat suak lo ding, inn sung khat ah sawt vei ka ompih pen amau innkuan hi kha ding ahi Amau innkuan le hua a Pu Mung te in hih Khancin New York ah kum 10 phial bang a kiom khawm hi. Hi in, hih bangin ah dahna khawng bang khawng i tuah tak ciangin lang ko zong maw taw, a pi nuam mah tawh kibangin ah dahpih ung cih khat maw. Tua hong pulak nuam ing, bangmah i hih theih om lo hangin ah, bang bai zongin ah, a hun dang ciangin ah pai leng zong bel kingah mah ding hi sam napi in, tuni hih tengah Columbus ZCC pawlpi in a tutpih ding a cih ka theih uh ciangin ah, vai khempeuh nusia in hong tai vingveng hi in ah, ka nuihnuih pong uh hangin ah a dah mahmah hi ung cin na ciaptehsak leu cin lo diam mate. In a diakdiakin a pi nuam in maw, in ka muh ciangin ah, kei bang pen ama zak lo kalin gen leng, Kawl zang lam khawng a khangte pawl pen a dah thei khol dia tuat khol lo e. Ai amah na tua ci het loin dah tuak peuhmah tua bang ka muh tak ciangin ah ka lungnuam lo zaw in ah hiah kong tai vingveng na uh pen, aw, taitak mai, paitak mai, i maitang bek i lah zong maw, hin paitak mah ei cih maw, hin amah a kipanin ah a sanggam u le nau le a pi Luhluh maw, tua Topan hehnem Kha Siangtho in, Kha Siangtho in hong hehnepsak nadingin ah i vekin thu ngetsak hang ka lungdam. Kei zong Pu Khai thu maw ka theihna tawm gen nuam ing, zani tawm ka ngen leh, ia Sia Khai Boih te pawl in a theihsan pawlkhat om hem. Ina, U Khup pen ia ZIUS khawng ah zong i makai a sep sung pen a lawm pawlkhat ten ci mai ni, ama kiang lah dong ngam lo in kei kiang khawng message khawng ahi zong mate ka kimuh khawng uh ciangah hong dong ina, na mo uh pen ci, i kua minam hiam ci hong dong zel e. In amah pen tun zong bel Denmark zong ngen a min zong i muh ciang ei hih tengah bel ei mi cih bel thei pah sam ni ina. Amah pen ei mi sit maw, ei mi sit bek hi lo ina ko a dih panin zong ken Pu Khai cia sam en bang hang hiam cih leh ka pa na, ka pa i a pute maw, ina kei ka minpi, ka pa i nu i a nungsang lamte hi ina, ia Suante beh maw, U Tuante pawl le ia Vungkokte pawl tawh amau a kinai mahmah uh hi in, tua tak ciang Cingpi Kot kei zang maw, ina amau ka pute tawh bangci dia, dena a ngen Pu Awn Tual, Awn Tual mate, Sia Awn Tual pen Cingpi Kot pana Christian suak masa, tua tak ciang ka pu Awn Za Do pen Muallum pana Christian suak masa hi ina, ia tua vai bel ko pau in zong ia siapan a ngen zaza ngei khin ni ina, amau pen bangci dia sungta putu la hi, tua ciang Christian hi piakna lamah ci mai ni maw, in amau na kizom mahmah suak vem ka pute uh, in tua Khuano kual tengah, tua teng hi in Zangkung pana pen TBC ah kituah tak cianga, amah ka pa, ka nu le ka pa zong tapa hau ei cianga, pawlpi sunga melhoih, nungak melhoih teng kankan ven ciana, midang hi lo a cih ciang, cih la a theih tak cianga ka u bang US om ahi hanga, tua lai pen internet khong hat lo maw, in amau ngenpih ina kei theihna ciang maw, ina a tua ka u zong ciah theih tak cianga, va kimu in amau hong senpi ci ni. Ina kei zong tua lai US pai nai lo maw, pai nai lo ina pasal nei khin kai cianga, ka u Lun kei sang a tunga ka u Lun om hi ina, a hiang nang pasal nei khin nai ciang nang mo zu thawl piak nading e, kei hong paisak e, kei hong paisak in tua ciang kei zong kihta sim pian e ka cih cianga amau pen Kawlpau bek ina, tua ciang ei zong la pasal nei tung hi cianga a khoi nih pong mawk hanga pen, bangci a khanglui a zo ngei na dana zu thawl pia pai ding, niangtui suang di ban nia teng hi ke ka tat dan di thei lo, a yang zui pong nu le pa tung pai hi sam te cin. A yang ka lauh dan bang lo e, amau vai khempeuh na man khin. Kei a niang pen a hawm hi ziau lele. Ina ka ngen nopna, bangci dia midang hi lo maw. Ina ka pa, i pa le ka pa le ka nu in pen amau i pute zong ko pu hong cisak e. Tua hi cianga ken zong Pu Khai mah cia sam e maw. Tua hi ina midang hi lo hi. Tua ciang pau zong a siam het lo hanga pen, ziak i Vungkok i paneu, Sia Khual ina gen thei zel e, ama ko Khup tawh lawm hi ina. I ngenge pen a nu maw, i namdang ahi hang ngen ham het lo ci, tua ciang Pa Khai zong la a zi le ta tel siam ci. In tua mah banga zong ngenge zong a pau, ei pau pen dena Kawlpau mah ngen hi pen mah, tua mah banga pau siam lo. A yang ka nu zong Kawlpau siam lo, a yang amau pen an mota va kiho thei mahmah mah, lem mahmah lel hi. Tua hi na ka ngen nopna bang cia pau, ei pau pau lo hi, namdang hi cia ei mo ding khong ahi zong, bang ci dia i mak ding khong ahi zong pen i lau ngawp ding zong hi sam lo maw. Pasian in ei a dinga, ei innkuan a dinga kituak penpen thu nget ding hi. Ina tua tuni tua zawh ciang bel a kipi khong ciang bel kei om nawn lo e. Ina biakinn a kimu zel cih dan hin Pa Khai a pen bang ci dia na ka pa ina ngen ngei thu teng maw, amau i bang ci dia a kizopna thu teng tua teng ong ngen hi ning e ne, lungdam hi leh. Le, hih tengah Pu mate, Pu Vial Khan Khai, Pu Khai. Nu Ngenge a ding a pianna pa taktak mate. Ina, nakpi takin ah dahpih hang ei. I pa taktak, i nu taktak pen kum tam ta leh, tawm ta leh, tam lua cih la om thei kei, tawm lua cih bang zong om thei kei ina, bangbang ahi zong ni khat ni nih kici toto mate. Ina, ahi zongin ah, a diakin ah, Nu Ngenge te ahi zongin ah, hiah Doctor Khup te hampha sa ing cih. Tuni bangin ah Nu Ngenge ka gen tak ciangin ah, ama a nu zong a dam lai na hi zen maw. Lungdam huai mahmah maw, aman ka dot ciang. Kei bang theikhial zaw sop lai e, in ka nu zong dam lai hi hong cih tak teh. A laisai nang hampha lua ce a kici maw. Ina, nakpi takin ah hampha zaw hi hang cih tuni in ah gen nuam ing. Amau a ding thungetsakna nei ni. Lungdam ung ei Topa Pasian, na hehpihnate ngah kha, sang kha in ah. Topa Pasian, Pu Khai, Topa Pasian, hih tengah Nu Ngenge i a pianna a pa hong nusiatna hangin a dah a kap, amau innkuan ahi zongin ah, pawlpi ahi zongin ah, mimal khat kim ciat u le nau, Topa Pasian, a kuamah peuh Topa ka dahpih uh a, leitung ahih manin Topa Pasian kikhen ding ka ngaihsut tak ciangin ah, haksa sa in Topa Pasian, lunglengin khuangai in ka om uh a, ahi zongin Topa na khempeuh nangma ngelsa hi a, nangma ngelna sungah kote a nungta ka hih manun, tuni-in Topa Pasian na ngelnate Topa Pasian a tangtung hi ci-in a telsiam a sangsiam dingin mimal khat kim ciat thupha hong pia ngiat ta in. Pa Pasian, bek tham lo in ah Topa na tate hong genkhiat thu khempeuh zong na thei hi. Hih lai munah a om ahi Topa, a diakin Nu Ngenge ahi zongin, Topa Pasian, Doctor Khup te innkuan a diakin ah a thakin thupha hong piaksak in. Topa Pasian, pa in leitung nusia in ah, leitungah pianna pa in leitung nusia in hong bawlpa Pasian kiangah a ciah mah bangin, kote zong ni khat ni ciangin hih bangin ah a pai ding ka hih naute zong kitel a, Topa Pasian a kingingsiam, Topa Pasian, nangma thu le la tawh ahi zongin, nangma kammalte tawh ahi zongin, a kingingsiam le Topa Pasian a kikhualsiam dingin zong, amau innkuan ahi zongin, pawlpi mi, mimal khat kim ciat, Topa Pasian thupha nong pia a, ka lungsim ka ngaihsutnate hong nong honsak ngiat nading zong na hehpihna kong ngen uh hi. Pa Pasian, bek tham loin Topa a phallang ahi a nu uh mah zong Kawlngam a om hi. Topa Pasian, nangman thupha hong piaksak inla, cidamna, Topa Pasian, khansauna thupha Topa hong piaksak in. Tate, tute, makte a dingin ah thupha bawl zo tawntung dingin, a nu nuntakna mahmah zong a thakin thupha hong piaksak a, a lunglen a khuangaih hun ciangin nangma kiangah hong sung thei leh, nangma kiangah Topa Pasian, aw, nang tawh kiho thei dingin a tanu nuntakna a thakin thupha hong piaksak in. A pa a kem Topa sanggamnute zong ka phawk uh hi, thupha hong piaksak in. Pa kepna hangin Topa Pasian, a nginna a tawlna khempeuh tawldamna hong piaksak inla, Topa Pasian, nangma hoihna tawh hong tuamsak inla, Topa Pasian, a kisik het lo ding a kepnate, tuni-in amaute kepna hangin ah lei thupha, van thupha a sanna zong hisak inla, Topa Pasian, amau nuntakna innkuan mahmah zong a thakin thupha hong piaksak ngiat ta in. A dah a kap khempeuh na Kha Siangtho hehnepna bucing nong piaksak ngiat nading na hehpihna kong ngen ngiat uh hi. Topa Pasian, bek tham loin Pa Luang Hawm, Pu Luang Hawm, Topa, lei sungah a tuh hun ciang dong mah zong nangman kepsak inla, khuahunte a kipan Topa Pasian, huina, gelna, vaihawmna khempeuh ah thusia lasia om het loin ah Topa Pasian, nangman nong cin nong kepsak a, lungnuam takin ah, lungkim takin ah Topa Pasian, lei sungah tuh theih nading vai khempeuh mah zong na mai nuai-ah kong ap uh hi. Topa Pasian, bek tham loin a dah a kakte ahi zongin ah, Topa Pasian, u le naute ahi zongin ah, sakpan khangpan a paite a om le zong tuate ahi zongin ah, kim le paam khempeuh ah thusia lasia om het lo a, thaungui thautang le naingan yi hoih lohna khempeuhte pan zong dalsak inla, lungkim sin nuamin Topa Pasian, vai khempeuh hong zawhpih a, Topa Pasian, ka om omna uh ah Topa nangman hong cing hong kem a, pa nusiatna hangin dahluatna, gimluatnate om het loin, nangma hoihna le ni khat ni ciang kote zong hih banga a pai ding ka hihnate kitel a, kipuahpha a, lungsim ngaihsutnate thaksuaksak a, nangma hoihna a sim toto dingin ah mimal khat kim ciat le Topa Pasian, a dah a kap te khempeuh a thakin thupha hong piaksak ngiat ta in. Pa Pasian, bek tham loin Nu Ngenge ahi zongin, Doctor Khup ahi zongin, nauno teng ahi zongin ah, Topa Pasian, hih pu i nusiatna hangin ah Topa Pasian, amau innkuan adingin ah Topa nangmah tawh kinai zawkna le Topa Pasian, nangma hoihna a ngah semsemna uh, Topa Pasian, nangma thu sungah bulkip a khak semsemna uh te hong hisak zong ngiat ta in. Bek tham loin ah Topa Pasian, tuni mah zong Topa Pasian, hanthotna hong pia ding Sia Khai Boih zong Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Kote adingin kisam kul na sakte ama tungtawnin ah Topa hong pulak ngiat inla, na tapa a thakin thupha hong piaksak ngiat ta in. Ka hun khempeuh ciang tonpih Topa nangmah hi teh, ka neih lai hunte khempeuh zong nangmah nong kithuahpih a, na Kha Siangtho nong makaih lai ding utin, Nazareth khuami Jesu min tawh thu ngen khawm ung Topa aw. Amen. Khai le, tuni takin ah Pu Khai hong nusiatna hangin ah hih munah inntekte, a nunuamte, Doctor Khupte ahi zongin ah a dah a kap, a kuamah ciat a dingin ah hehnepna hih bangin ah zangkhawm i hih manin ah a masa in ah Topa tungah lungdamna pulak hang ei. In hih hehnepna in ah, nung in ah Doctor Khup, Doctor Nang Khen Khup i a gen dan mah in ah Topa Kha Siangtho mah in ah hong hehnep kei le bel ei kihehnepnate pen sawt khan het lo maw. In ah Topa Kha Siangtho mah in ah i hihna khempeuh ah hong ompih, hong hopih, hong kep tak ciangin ah ei a dingin ah kihehnepna taktak a cing hi zaw hi ci. In ah hun tampi la to nawn kei ni in ah, hun tampi la to nawn kei ni in ka ci hang, ko pen ka tunu tawh mah i cianga hun sau thei zel. Tua bel Doctor Khup in zong ua, Doctor Nang Khen Khup in zong, tuntomte pen hun sau thei hi a ci dan a. Tawm bek gen ding ci-in ah, gen, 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 gen in ah, sawt pipi na om thei e, nai pen na kahkah mawk in ah. In ken zong ka gen nop teng ci ni in ah, hong gen suk pah semsem ni in ah. A masa in ah Lai Siangtho hong sim masa ning. Thuhilhna a lian 8, a neu 7 panin ah 8. Thuhilhna a lian 8, a neu 7 panin ah 8. A hong piang ding thu i thei kei a, a hong gen thei zong kuamah om lo hi. A sih ding a pelh thei, a sih ding hun a phiat thei kuamah om lo hi. Khat hong sim lai ning in ah, Thuhilhna mah a lian 3, a neu 2 le 5-na hong sim ning ei. Thuhilhna a lian 3, a neu 2 le a neu 5. Suah hun om a, si hun om hi. Suan hun om a, bawhkhiat hun om hi. Lupkhop hun om a, tuamlup hun om hi. Kikawi hun om a, kikhah hun om hi. I simkhiat kammal Topan i tan ciat a dingin ah hong hopihna kammal hisak ngiat ta hen. Thulu dingin ah bang hong guan ka hiam cih leh min kisap laitak ci-in ah, thulu i Lai Siangtho munte tawh kituak kei zongin ah tua kong bul a. Min kisap laitak i cih pen a diakin ah ei thu-um mite a dingin ah, vantung i tun tak ciangin ah vantung tung ding mite i min sazian kikhumna sungah na min om hiam, om lo hiam? Tua ahih manin ah min kisap laitakin ah nang na om ding hiam? Ci. cih lam a gen nuam ka hi a. I Tedim labu ahi, vantungah mi nong sap laitak a ci maw? Vantungah mi nong sap laitak, vantungah mi nong sap laitak a cih pen, hih la a phuakpa pen James M Blake ci-in ah, hih James M Blake hi in, a laizang a min M pen a long form in thei lian keng in ah, amah pen 1856 kum in ah piang in ah, 1938 in ah leitung a nuntakna bei hi. Leitung a nuntakna pen kum 82 sung zang hi. Tua i pu in ah 81 leitung a nuntakna zang in ah, hih la phuakpa in ah kum 82 leitungah a nuntakna hun a zat sungin ah a tuahkhak khat, a thupi mahmah a genkhiat khat na na om hi. Hih James pen ama i bahuah a background teng i et tak ciangin ah koi ah suak hiam cih leh New York South Hill lamah suak in ah, amah pen a uk phat deuh, ama i talent kivak deuh bang hiam cih leh music lam kivak in ah, tua ciangin ah music hill ci ahi zongin ah tua lam pen amah a kiva mahmah khat hi tuak hi. Tua ciangin ah laibu bawl khat zong kiva mahmah hi ci-in ah, ama tangthu kiciamteh hi. Tua ciangin ah pawlpi sungah hi leh a khangno lai-in ah, khangno makai lamah, a khangno sungah deihtakin ah a kipiato, Pasian a it mahmah khat zong hi tuak lai hi. Tua khit tak ciangin ah Sunday school lamah zong laihilh in ah a kizang mahmah khat zong hi tuak lai hi. Tua ciang amah pen pau pen aw khum deuh, mite aw khum deuh mi na na om in ah, tua ciangin ah mi a pahtawi siam deuh cih khawng ahi zongin ah, mi lungkim nadingin ah thugen siam deuh cih khawng zong mi na na om hi. Tua sungah hih James pen ama i talent khat ah na na kihel gige hi ci. In hih banah kum 82 a nuntakna sungah a tuahkhak thu a gelh khat bang hiam cih leh, a taktak thu a na gelh kik hi in ah, innkuan khat sungah nupa khat om in, tuate in ah tanu khat nei hi ci. Tua leh tua nupate pen a zi in ah damlohna tawh leitung hun nusia baih in ah, amau pa ta bek leitung nuntakna sungah hong omto in ah, tua leh a pa zong amah pen zu le sa sungah nuamsa in ah, leitung gualnopna tawh a nuntakna a kidiah mi khat na hi tuak lailai hi. Tua ahih manin ah hih a tanu in ah bang na na ngaihsun hiam cih leh, a nu in nusia baih in ah, a pa lah leitung zu le sa sungah kidiah in ah, a tanu pen na na en khol lo, mite na na don khol lo, biakna lam lah makaih lo, sang lam lah ahi zong, pilna lam ahi zongin ah makaih lo in ah, a na om mi khat, ama i dawn ding zu le leitung gualnopna tuamtuam tawh a hunte a beisak tak ciangin ah, hih a tanu in ah bang ngaihsun hiam cih leh, kei pen ka nuntakna hih leitung hih bangin ah ka nuntak pen man nei nawn kei viang aw ci-in ah, a lungsim sungah hih depression khat a man hong nei hi ci. Tua tak ciangin ah hih naupang pen khatvei hong vakkhia in ah, inn panin ah hong vakkhiat tak ciangin ah, amah le amah zong ki-it nawn lo in ah, a si hangin ah phamawh a kisa nawn lo hih numeino kum 13, kum 14 gual khat hong vakkhiat tak ciangin ah, lampi panin ah kua tawh hong kimu hiam cih leh, hih takah James M Black a ci hih pa tawh hong kimu in ah, hih pa biakinn lam zuan in ah hong pai tak ciangin ah hih numeino nu hong mu in ah, hong kiho in ah, a vai teng hong dot tak ciang, aw, hong pai o boih, biakinn ah kei biakinn pai ding hi ngei ci-in ah biakinn lam zuan in ah tua naupang pen tonpih hi ci. Tua tak ciangin ah tua biakinn hong paipih tak ciangin ah gupkhiatna thu genpih, Pasian thu kigenpih in ah hih numeino pen tua biakinn panin ah pianthakna hong nei in ah Jesu ama gumpa ding, a tanpa dingin ah a si khin ahih lam pen hong thei in ah a nuntakna tua panin ah hong kihei lian in ah pianthakna hong nei hi ci. Tua panin ah hih pawlpite in ah bang hong nei thei hiam cih leh amau khangno kikhopna hun khawngah khatvei tak ciangin ah min sam zel in ah min a sap tak ciangin ah a paite in ah sang i kah tak ciangin ah Kawlgam lam bangah i min i kisap ciangin ah om i ngei i cih dan mah in ah amau zong om i ngei hi, om i ngei ci-in ah kipulak hi ci. Tua leh ni khat ni-in ah hih numeino nu a kisap tak ciangin ah a min hong kidawng vet lo hi ci. A min hong kidawn vet loh tak ciangin lamdang sa lua hi. James te in ah lamdang sa lua, a lawm a gualte in lamdang sa lua. Bang hangin ah nidang in ah i lawmnu pen, i numeino nu pen hong pai zel hi a, bang tuni-in ah hong pai lo hiam ci-in ah ngaihsun kei in ah lungkham kei uh hi ci. Tua bangin ah hun hong paito, hong paito in ah hih numeino nu pen tua pawlpite in ah ci ni-in ah bang ngaihsun hiam cih leh, aw, en hih zahtakin ah deihsak in ah Pasian thu genpih hang a, gupkhiatna thu zong tel in ah zong sang in ah pianthakna zong nei khin hi napi-in ah bang hangin ah biakinn hong zuan lo hiam ci-in ah tua numeino nu pen mawhsak kha uh hi ci. Tua leh tua zawh ni 10, ni 15 khit tak ciangin ah hih numeino nu pen si hi ci-in ah tua pawlpi makaite kiangah thu kizasak hi ci. A sih khitna thu. A thu a kantoh, a kantoh tak ciangin ah hih numeino nu in ah bang nei hiam cih leh natna na nei in ah pneumonia na ngah in ah amah pen tua natna tawh tua pawlpi ah a pai theih nawn lohna zong tua natna tawh biakinn zuan thei lo in ah tua a pai theih loh zawh ni 10, ni 15 pawl ah pen aman leitung hun beisan hi, paisan ta hi ci-in ah hih tangthu pen James in ah na na gelh hi. A thu hih danin i et tak ciangin ah bang om hiam cih leh hih naupang no nu in ah a nuntakna sungah amah, a nu le pa haksatna tuamtuam hangin ah a nu le pa don zawh loh, a nu le pa et zawh lohna hangin zong lungkiatna tampi na na nei a. Ahi zongin a nuntakna sungah Jesu gumpa le a tanpa dingin ah na na sangin, na na um khinin, na na letkhan khinin ah tua khit tak ciangin ah a mite in zong a lamdang sakna le bang hiam mite thu le la tuamtuam a neih tak ciangin ah hih naupang no nu i a sih khit ciangin ah ama i nuntakna teng hong kigen kik tak ciang hih pawlpi ah bang kigen kik hiam cih leh, aw, amah pen leitung a nuntakna ah a nu le a pa hangin hong lungkiatna le thanemna tampi nei ding a, lawm le gual nei lo in ah haksatna tampi a neihna hangin zong ama pumpi lungsim ngaihsutna in ah a pumpi thanemsak ding a, tua ciangin ah tua natna teng mahmah in ama pumpi depcip mete, kimsak in hih bangin ah natna tuamtuam le lunggimna tuamtuam a neihna teng tawh hih natna tawh hong sih tak ciangin ah, aw, ama adingin ah tawntung nuntakna ahi Pa kiangah sih nawn loh, sih nawn lohna, leitunga tua a thuak ahi a lunggimna, a haksatna teng bangmah om nawn lo in ah Pa kiangah amah pen a pai hi zaw hi, nuam zaw ding hi ci-in ah tua pawlpi sungah kihehnepna in ah thu gen uh hi ci. Bang gen nuam ka hiam cih leh tuni-in ah i nuntakna sungah leitung i nuntak laitakin ah haksatna le gentheihna tampi kithuakin, ling in ah i nuntakna pen a tuamtuam pan hong do thei mete. Hong do, hong do, hong sun. Inah khatvei naupang khat le putek khat kiho hi ci. Tua le tua putek pa inah bang sem hiam cih leh, aman pen suang sek inah suang pen satsat, suang pen satsat hi. A suang sat pen zavei a satna panin ah a suang kitam pan hi ci. Tua le naupang inah tua putek pa kiangah question dong inah, "Pu aw, hih suang pen bangzah vei na sat ciangin ah tam hiam?" a cih leh, "Zavei ka satna ah a tam hi." Tua hi leh zavei na satna, a zaveina pen bangzah vei satna hiam a cih leh, "A zaveina pen khatvei bek ka sat hi." Tua le naupang inah bang ci hiam cih leh, "Pu, bang hangin ah tua 99te sat lo inah tua a zavei, a tamna khatvei na satna tawh na sat masak inah sat ziau lecin tam ding hi ven. A zaveina khatvei bek mah na sat hi a, bang hang a zaveina tawh sat lo na hiam?" ci inah naupang inah a pu, tua putek kiang a dot tak ciang, putek inah bang ci hiam cih leh, "Naupang aw, hih suang zavei satna ah a tap hangin, zavei ka satna khatvei ahih tei hangin ah, hih a tap nadingin ah 99 vei pen sat kul hi. Tua 99 vei ka sat manin ah a zaveina ah a tam zo ahi hi," ci inah dawng hi ci. Inah bang gen nuam ka hiam cih leh, i nuntakna sungah hong sukha zalzal khat ciat om thei mete. In tua hong sukha, hong sunkha ling mete, i do lah thu khat peuhpeuh, haksatna khat peuhpeuh pen i zawhzawh nadingin ah khatvei tawh kizote napi inah tua pen ama ah bangteng om hiam cih leh, thu le la tampi na na om hi. Thu khat peuhpeuh i zawh khit tak ciangin ah zo ziau cih pen om het lo inah, haksatna khat i zawh nadingin ah tua ama ah pen thu le la tuamtuam tampi na na om hi. 99 vei a kisat manin ah a zaveina khatvei tawh pen suangtum kitam pan hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah pen dahna, kahna, khitui luanna, naptui luanna, haksatna, sum le pai haksatna, natna satna ah a tuamtuam ah, lunggimna, kim le pam ah, u le nau tawh, nupa sungah ahi zongin ah, ken pen nupa sung pen limgen mahmah ka hi ve tun. Bang hang hiam cih leh ka zi in tun khit ciang nupate kitot theihna pen tel pan ka hi ve. Tua ahih ciangin nupa sung ka cih hamtang zel pen, aw, tu-a ka kitot theihna uh pen ka mai-a nupi papite zong a kitot theihna uh ahi ve maw cih pen ken tel lo mahmah ka hih ciangin nupa kawmkal pen gen hamtang den ka hi ve. Bang hang nupa kawmkal pen nak thupi mahmah e. Dena i gen naupang nonu in ah a nu a pa mite. Hih na nopsakna, leitung a ding nopsakna, innkuan sung nopsakna pen aman na na ngah kha lo e. Tua ahih ciangin aw nupate pen nu, ei nu le pate bang pen kilem kei leng i tate nuamsa het lo, pau zong pau ngam lo uh e mate. Innsung pen nuamsa lo. Innsung nuamsa kei leh amau koitak nuamsa hiam cih leh lawm le gualte kiang khawngah, a lawm a gualte khawng awkhum dena i gen dana hi, James dan mah in ah awkhum zaw deuh, ama i lungnop nadingah a genpih thei zaw deuh, a lawm a gual ahih kei leh mun dang khatpeuh nuamsa zaw. Tua tak khawng pen nuamsa, a sawtna ciangin ah, siatna lamah i tate pen hong pai thei. In tua hi tak ciang nupa pen a thupi mahmahna pen i kikalah kitelsiam ding pen a thupi mahmahna pen tel tektek ka hi ve tun. I zite khawng om tak ciangin. In nunga zong, ka vakna khat vuah ko kigen vat in ah. Ei mi pastor ten pen tam gen khol lo i ve hi, nupa kikala gentehna mopawi khawng ciangin ah, counseling khawngah hih nupa omkhop zia, nupa kizop zia maw. Lupna tung vai ci mai ni, hih lupna tung vai bang pen ei mite kigen khol lo mete. Hin a company Thiriam Farm ah ka sep lai inah ka naseppih a mivomte nungak khat inah bang gen hiam cih leh, ko pen nupa kiletthahna om tak ciang siaten pen hih lupna tung vai pen hoihtakin a genpih hi ci. Bang hang hiam cih leh tua pen nupa sungah pen a thupi mahmah khat a na hi gige ahi lam pen kei hun ciang ken thei e. Tua pen a genkhia ngam lo mi pen ahi inah. Aw, nupa kitotna khatna ah nupa omkhopna, nihna sum le pai. Nupa pen i kilem loh deuh, i kimaitai loh deuh cih khawng le a tuamtuam om theih deuhna pen hih nam nih na hi gige inah, nam khat pen kigen ngei lo, nam khat bekbek kigen gen, kigen gen ahi cianga, aw, ei miten gen ngam lo ahi ve maw ci. Khatvei bel ken gen sawm ka hi ve, hun ka ngah khat a lem cianga. Bang hang hiam cih leh i tate inah innkuan sung nuam a sak nadinginah nu le pate khat le khat kizopna pen thupi mahmah, thupi mahmah. Tua a thupi mahmah sungah nu le pa kizopna pen nak thupi mahmah hi ci a gen nuam hi ngei. In tua bel nu le pate nak tel mahmah ding mete. Inah Johan inah bang na na gen hiam cih leh, Johan a lian 4 neu 14na ah, kei kong piak tui a dawnte inah dangtak kik ngei nawn lo ding hi ci-inah na na gen hi. Jesu piak tui a dawnte inah dangtak kik ngei nawn lo ding. Tua hi leh bang a gen nuam ahi tam? Jesu inah keimah inah nuntakna ka hi a, amah mah pen keimah nuntakna, keimah na lampi ka hi a, thuman le nuntakna zong ka hi hi ci-inah amah le amah zong hong kigen ngiatngiat hi. Tua leh hih munah keimah na nuntakna ka hi a, kei kong piak tui a dawnte in dangtak kik ngei nawn lo ding hi. Dangtak kik ngei nawn loh nading tui a nei Jesu in ei a dinginah bangteng hong pia hiam? Tuninah bangteng Jesu tung pan dawn i hiam? Jesu tung paninah bangteng en i innkuan a dinginah bang dawn i hiam? Ei mimal a dinginah Jesu tung pan bang dawn i hiam mete? Jesu inah kei sep pen leitung bup khempeuh a kicingsak ding. Khatna ah leitung mawhna khempeuh a pua khin, mawhna khempeuh puakhia khin ta. Nihna ah leitung mi khempeuhte a dinginah, a zawngte a ding, a gentheite a ding haksatna khempeuh zong pua khin ing ci. Tua ci Jesu puak le Jesu sep pen bang hiam cih leh a kicingna khempeuh pen aman zo khin ta. Tua ci ama hong piak tui pen bang hiam cih leh ama sisan paninah a luang, ama sisan pan a luang hi ken, ama pumpi paninah hong luang sisan, ama pumpi paninah hong luangkhia sisan sungah na khempeuh kicing khin a, tua a kicing khin na khempeuh pen ei Jesu um ing a citen tel khin lo zaw i hih maninah khatvei tak cianginah ei i khuak tawh i bat vat, i tel vat, ahih kei leh i up khat le nih mete, tua pen limgen mahmah, limgen mahmah thei i hi ve. Ahi zonginah gentehna in ah sia khatpeuh ahi zonginah thugen khatpeuh pen thugen tak cianginah, pawlkhatte in ah hih lungdamna thu, gupkhiatna thu deihtakin ah bulphuh in ah hong gen in ah, tua ciang, hi mah ei, hi mah ei, tua hi ei a ding ci. A pawlkhat khatte in ah a leitung vai lamah zong hong gen in ah Jesu hong sepsak pen, singlamteh tung zawnna pen, hih leitung i zawnnate zong aman puakhia khin hi, ci-a hong gen tak ciang pawlkhatte in ah, oi, tua zong hi leuleu ei. Ang pawlkhatte in pen, tuate phamawh kei, tuate khawng pen ei a ding hi kei, Ci-in ah pawlkhat ten sang thei lo mete. Tua hi tak ciang den a ka gen ahi, Jesu sisan sungah, Jesu in hong sepsaksa, tua sisan hong buak sungah pen na khempeuh kicing i cihna sungah nang bangteng nang a dingin ah la na hiam? Tuni-in ah tua 2026 sungah pen i ngaihsutna le i upna sung i tangzaisak mahmah ding pen lunggulh mahmah ka hi ve. Jesu piak tui a dawnte sung panin nuntakna tuinak piang ding hi. Nuntakna tuinak piang hamtang ding. Nuntakna tuinak piang ding. Jesu tung pan nuntakna tuinak hong kipanin amah a um khin a sang khin mite tung panin zong nuntakna tuinak mah piang kik ding hi ci-in ah hih takah Jesu in hong gen hi. Tua ahih manin nang hangin ah, nang Jesu Gumpa Honpa sang khin, nei khin na hih manin ah, nang na nuntakna, na gamtatna, na kampauna, na upna. Hih munah tuni takin ah hong nusia i Pu Khai, denin ah inntekte'n hong gen tak ciangin ah, amah zong pen Pasian a it mahmah khat le piangthak masa lam pawl zong hi lel ding maw, kum 83 hi ta ahih manin ah, Lai Siangtho sangkah masa lam pawl zong hi ding. Amau hun lai-in ah, ci-in ah, amau hun lai-in ah piangthak i cihte khawng pen nasia mahmah hi. A luang uh a pia khia ngiatngiat ngamte uh hi-in ah, tua bangin ah hih i Pu Khai in zong ama i nuntakna sungah etteh theih dingin ah Pasian a itna le Pasian a zahtakna, a zite a pantahna, a tate a pantahna, Pasian a it mahmah mi khat ahihna pen denin ah za khin ta hi hang. Ama tung panin ah a luangkhia nuntakna tui bang hi ding hiam ci-in ah i ngaihsut tak ciang, denin Pasian it mahmah in ah, a zite it mahmah, a tate a it mahmah mi khat, Pasian a zahtak mahmah mi khat hi ci-in ah i zakna zong, tua zong pen Pasian na a sepna, a sih khit nungah ama i thu a kigenna, tua tawh Pasian na a sepna khat na hi gige hi. Unau numei nih hong kiho in ah, hong kiho in ah, kei in ah, hih unau numei nih in ah paak deih cihtakin ah deih hi ci. A paak deih uh pen lingpaak hi sese in ah, tua le a huan sung ua lingpaak pen deih lua ahih manin ah amau, a naunu in ah zingsangin ah tui buak zelin, a unu in ah nitakin ah tui buak zelin, zing le nitak pen tua lingpaak adingin ah tui buak ngekngek zel uh hi ci. Tua le ni khat ni-in ah a naunu in ah lingpaak bulah pai in ah tui buak dingin ah hong kithawi leh a ling in ah tua a naunu pen sunkha hi. A sutkhak tak ciangah aman zong na sa lua, sisan luang. Nang ling, nang ling, nang kei hih bangin ah sisan hong suah, hong dawt, hong liamsak. Cikmah ciangin ah tui hong pia nawn kei ning. Tua kipan nang pen tui piak kong pia nawn kei ding a, zong kong deih nawn kei hi ci-in ah nusia hi. A nitak ciangin ah a unu hong pai leuleu in ah a unu in ama tui piak hun ngeina mah tui hong pia in ah, a unu zong a ling man a sunkha leuleu hi ci. A sutkhak tak ciangah a unu in ah bang ci hiam cih leh, aw ling, nang kei ka khut ah sisan hong suah cin a, a na ka pumpi tungah hong pia cin a, ahi zongin ah ken nang pen tui kong pia veve ding hi. Tui kong pia veve ding a, nang tung panin ah lingpaak hoih mahmah hong pakkhiat tak ciangin ah hong losak in. Tua lingpaak pen kei a ding hong hisak in aw, ci-in ah a u in ah, tua bangin ah a tui buak pen zomsuak hi ci. A naunu a dingin ah tua lingpaak a deih mahmah pen a bul tunga, a bula, a kung tunga ling in a sutkhak tak ciangin ah, a deih a lingpak pen ngah lo liang in ah, aman tua a sunling pen, a sunling tawh buai in ah om kha hi. Ahi zong a u in ah tua a sunling tawh buai lo in ah, amah pen bang tawh buai hiam cih leh, a ling kung tung panin ah a pokhia ding pak tawh amah buai in, aw, bangzah takin ah nong sut hangin ken ni khat ni ciang nang tung panin ah pak hoih mahmah, ka deih mahmah lo ning ei, ci-in ah aman tua a pak ngaihsutna tawh a ling i sut pen awlmawh lo hi. I nisim nuntakna sungah hong sun den na na om den hi. I do lah, i thuak lah na na om den hi. Hih takah i Pu Khai in ah hong nusia hi. Inntek nu, Nu Nuam ahi zongin ah, Sia Khupte ahi zongin ah, u le naute, khualamah mite, Nu Nuam i sanggam teng ahi zongin ah, dah mahmah ding, kap mah, dahna kahna khitui luanna, thuak lah mahmah ding. Hong nusia khin i cih tak ciangin ah leitung kiho thei nawn lo hi. Aw ka pa aw, ka nu aw, khatvei bek ka sanggamnu aw, ka tanu ka tapa aw, khatvei bek za nuam lai sing maw i cih hangin ah, ahi a, ahi thei nawn ngiat lo ahih tak ciangin ah, tua i ngaihsut ciang bel thuak hak mahmah dingin ah ka um maw hi. Ahi zongin ah hih munah a u nu in ah, aw, nang ling in bangzah tak nong sut hangin nang tung panin ah lingpak ka lo veve ding hi a cih mah bangin, tuni-in ah i thuak, i lunggimna, i haksatna, i khitui luannate khempeuh sangin ah hong bawl i Pasian in ah a hoihzaw in ah i nuntakna hong zem toto ahihna, a hoihzaw in i nuntakna hong puah toto ahihna, aw, kei mahmah ka nuntakna hih ciang hong ompih amah hi a, aw, tanu tapa hong pia in, aw, suan le khakte hong pia in ah, aw, neih le lamte hong pia, Topa hong zepna hih bang hi lo maw ci-in ah Topa tawh i lungdamnate pulak leng, i dahna, i kahna, i khitui luannate sangin ah tua Topa hong piak thupha tampite pen tuate in ah Topa hoihna hong phatsak zo tam maw ci-in ah tuni-in ah ka pulak khia nuam hi. Suah hun om a, sih hun om hi. Leitung mi i hih nak le suak i hih manin pen rapture ah i nuntak hun sungin ah rapture hong pai kei nak le bel si ding bel ti cia hi ve. Tuni-in ah tua hong awngawng pa zong kigen thei lo. Bang hun ciang pai ding? A zan khawng ciang si leng, zing khawng ciang biakinn khawng ah kikhawm dingin ah, hih takah sia siamahte in hun zang dingin ah, mite ka luang khawng hih takah hong kisial ding hi lel ahi ve. A kei mahmah zong i hun ding pen a kigen thei lo. Lupkhop hun om a, tuamlup hun om hi. Hih Lai Siangtho ka sim leh, sihna khawng a i ciamnuih gengente pen ka mitkha luai dandan, luai dandan ahi ve. Bang hiam cih leh, inn nei masasa in ah, inn nungah deuh ci leng mite nei den ci ding in ah, tua pen papite om nading hi, lup nading hi ci kei in ah ciamnuihna kigen kei. Khatvei kei den a, ko nupa mang khen zel leng. Ken ko tuah teng bel hong gen khen lel kei ve. Khatvei kei nunga kal, tuma kal nih ma khawng pana khuh cih taka khuh. Ka khuh cianga khawl thei pak lo in ah dik taka khuh khia. Tua le lupna tung pana lawmnu in ah, U Khai, hoi, en i zite khawng in ah lupna tung khawng pana sap cianga kinuam mahmah hi. A pualam khawng hong sap le bel kamsawl nuam hi. Lupna tung khawng hong sap pen kilungdam hi. Ahi hanga ka zi in ah, U Khai aw, banga inn mai-ah va lum ve, hong ci. Oi, bang hang maw inn mai-ah lum ding? Na khuh ciang muanmuan phawng zel ahih cianga tho in ah, amah tho le nang lah tho nuam lo na hih cianga inn mai va lum ve, hong ci. Kei zong ka ngaihsut cianga la hi sa pian. La lum nuam mel lo. In heh pianpian a kei zong ka puanzah teng cial cingteng in a inn mai a tai kia. Inn mai a ni thum ni li khawng lum kai ve kei bek. Tua ka lup cianga bang phawk ka hiam cih leh aw, ei pawl sunga inn neu neite lawmte a tai takpi ai ta maw ci ve. Mateng ka pian kai ve tun. Tua i ciang cianga ei pawlpi i thei leh FBI pawlkhat koih dingin a kua teng inn buk sungah inn neu sungah lum takpi hiam ci kansak koikoi. Ni thum ni li khawng pen kei kia buk khua inn mai-ah lum kha kai tak cianga, aw, siapa te pawl a lum takpi ai ta maw. Piangpipa te pawl amau inn nih bang nei ci lai e. Sammetna le khat nei lai ci. Aw, inn nih nih a lum takpi ai ta maw koi. Lupkhop hun om a, tuamlup hun om hi a ci pen man mahmah hi ve. I sih ciang bek na hi lo in a, i sih ma zong kituamlup thei. Phadawm lai. A tawntunga inn mai lupsak lo. Hi na, dena ka gen dana, i nupa kawmkal khawng zong tua dan thu ana om thei mete. Ahi zongin a khat le khat kitelsiam peuh leng. Kei a bang pen hong gen cianga hi sa e. Aw, Muanmuante tho hi leh, ken ka lukhup ziau in a kei tho nuam lo. A phawk lo kinei. Lawmnu tho ziau. Tua i tak cianga lawmnu zong, U Khai, inn mai va lum o, nang na khuh ciang Muanmuan tho zel. Ama ading ka tuat cianga a man mai ve amah zong mite. Ken ama ading hi thei le bel aman theisiam leng a ut dan ahi ve. Ken na phawk kha lo hi zaw. Hi na, khat le khat gentehna nupa sung khawng zong tua dan na na om thei. Hih Lai Siangtho mun ka sim cianga ka lungsim hong phawng kha ngeungau in a, aw, tuamlup hun pen ana om thei hi cih pen a ka phawk thakna maw. Tua pen Denai Lai Siangtho simna ah, a nihna ah, a hong piang ding thu i thei kei a, a hong gen thei zong kuamah om lo hi. A sih ding a pelh thei, a sih ding hun a phiat thei kuamah om lo hi. Tua hi tak cianga ken nupa khawng pen na kikawikawi unla, mite, a hun a lem lai, i cidam lai, i thahat lai. Tua tak ciangin ah kitelsiam, khatvei tak en Lai Siangtho tawh kigen ziau in ah, kiniamsak ziau ding ci-in ah haksa mahmah ei, tua pen khatvei ciang maw? Haksa mahmah thei. Inah hih munah bang om hiam cih leh khat le khat innkuan pen i kitelsiam mahmah ding pen nak thupi mahmah mite. A hong piang ding thu i thei kei a, hong gen thei zong kuamah om lo hi. Thusuak nei i cihten zong khatvei tak ciangin ah mi adingin ah a gen thei pawlkhat omte hi napi-in amau ading zong gen thei khin tuan lo hi. Pasian in a lahtan ciang bek a gen thei hi-in, ahi zong mihing kalsuan zia ding pen amau zong thei tuan lo. Kuamah kuamah na gen thei lo. Ahi zongin ah a kigenkhol thei bang om hiam cih leh, ni khat ni tak ciang ei zong si ding cih pen kigenkhol thei. Si hamtang ding. Na sih ni ni-in ah nang thu nang la pen hih pulpit tung pan kigen hamtang ding hi cih pen tichia mahmah hi ve. Tichia mahmah. Ei pen i nuntak lai i hoihna pen kiphatphat lo zaw in ah, i sih tak ciangah i hoihna teng kigengen in ah, i nuntak lai i hoih lohna teng a kigengen in, kigen siasia in, hua gen, hua gen. I sih tak ciangah a hoihna teng gengen, a lungdam ding teng bangmah zaw nawn lo mete. Vaisah mahmah hi tua pen. I sih khit ciang heuh a hoih lo teng kigen zaw in ah, Tua bangin ah, tua bang ahih manin, tua ci gamtat ahih manin, tua ci om ahih manin, tua ci pau ahih manin ah hoih lo hi, ei pen tua ci kei ni cih lam khawngin ah lehpai zaw le pen hoihsa zaw ka hi ve. Sia siamahte i pulpit tung pan i thugen pen ahi hanga khatvei tak ciang ei pen hehnem ding hi zel i tak cianga la kilawm lo zel mete. Cih dan hi kawikawi zel. Tua ahih manin ei a ding a ticia mahmah pen ei zong ni khat ni tak ciang i pu mah bangin ah a pai dingte hi hang. A sih ding a pelh thei, a sih ding hun a phiat thei kuamah om lo hi a cih mah bangin i hun ding pen kithei lo. Tua ahih manin i innkuan sung i nupa kal pen i kizopna, pawlpi sung i kizopna, innkuan sung i kizopna, u le nau i kizopna, mete, i lawm i gualte kizopna, lawmte kizopna, kuamah tawh kimuhdahna om lo theithei ding. Pasian na i sepna sungah hong it mahmah hi, hong cih theih ding mete. I upnate Topa in a lamdang takin ah mimal kim hong zang siamsak nget hen la. I mailam hun ding pen a gen theih i om lo mah bangin ah a ticia mahmah ahi i sih ding hunte a ticia mahmah ahih manin, tua a ticia mahmah ni khat ni ciang a si ding i nuntakna sungah Jesu in ah kei kong piak tui na na dawn un. Dawn unla tua a dawnte in ah no sung panin ah nuntakna tui luangkhiasak un a cih mah bangin ah, ei sung panin ah nuntakna tuite luangkhiasak in. Tuni-in ah a dahkap inntek a kuamah ciat mahmah zong Topa Kha Siangtho mah in hong hehnem ngiat hen la. Topa hoihna in ah innkuan mimal kim mete, sun in ah zan in ah ama hopihna, Kha Siangtho hehnepna tawh hong tuam den ta hen ci-in ah tuni i hunte tua teng a gen hi ni. Topa Jesu hong pai kik ciang vantung pengkul aw za a, zingtung khuavak tawntung nuamtak tang ding hi. Kithuamna glory-te in gungal hong kikhop ciang, min hong sap laitak keimah zong om ding hi. Vantung ah nuntakna hong cing hong kem tawntung ka Pasian, tuni kei na tapa mawhnei ka mawhnapi mah tawh nangma mai le na mi siangthote mai-ah ka it mahmah uh, ka ngaih mahmah uh ahi ka Pa Khai nuntakna na lak hangin kote kihehnepna ah nangmah tawh kizom kik thei dingin ka nuntaknate khatvei hong zangsak lai na hih manin lungdamin na ta Jesu Khristi min suang lungdam thu hong ko masa ing. Halleluiah, vanglian ka Pasian, tuni-in nangma kammalte a tangtunnate na mi siangtho hizah bang hong musak hi teh. Nangma kammal hi. Note leikung bawl lei-ah ciah ding a ci nangmah na hi hi. Hih mah ta leh hih ka Pa Khai nuntak sungin ah kum 81 sungin ah ama pianzia, ama nuntakzia nangman na thei hi. Nangmah adingin ah na ngam na lei ading a nasepnate hi ta leh, Kawlngam adingin a kipiakkhiatnate hi ta leh, a zi a ta le a u a nau ading a kipiakkhiatna khempeuh nangman na tel a na mu citciat hi. Tua teng khempeuh hun na sak ni ciangin a nuntakna nong laksaknate nangma tungah lungdamin Jesu min tawh lungdam thu hong ko ka hi zaw hi. A nungta ka Pasian, nangma i piansak ahih mah bangin lei a lut kik dongin ah a gim a tawl ding pawlpi mi, u le nau, beh le phung, tanu tapate, innveng innpamte a omna ah nangman mimal kim hong cinsak giat ta in. Amah hangin ah haksatna le buainate om het loin, amah hangin ah mimal kimin ah na vangliatna ka muhna uh ka Pa Khai nuntaknate hong hisak ta in. Tuni-in na phuhsa ZCC pawlpi in Nu Ngengete innkuan tutpihna kipat pan a laizang a tawp dong nangman hong ompih a hong gualzawhpih na man ka lung uh dam hi. Hih sung mun panin ah zong Topa nong piaksa inn lum lo lum ciat zuan dih hi ung. Ka tuanna uh mawtawte, ka nuntaknate uh nangman na tel a na mu citciat hi. Ka pai lam un haksatna le buainate om het loin hih ciang hong zawhpih na hih man, inn ka tun kik dong un ah haksatna le buainate tawh kipelhsakin nong piak inn lum lo lum ciat mimal kim hong tun giat ta in. A nungta ka Pasian, a diakdiakin a dam lai nu i nuntaknate hi ta leh, na piaksa tanu tapate, a tu a ta, a suan a khakte, ka Pa Khai kum 81 sung a nuntakna thuphate a sangsiam a dawhsiam ding mimal kim thupha hong piaksak in cin Jesu min suang na mai-ah kong ngen kik hi. Nu Ngengete innkuan neu pen pan lian pen, lei thupha, van thupha, hehnepna kicing nangman hong piaksak in cih deih in. Sihna pan a thokik na ta Nazareth khua Jesu min tawh na mai-ah hong ngen ing. Hong sang in aw, siangtho a vanglian ka Pasian. A kuamah ciat in ah, mo le niangtui tanu lamte in bawl in ah maw, tua nong neksak nading uh ci tua hong ngen pahpah ung ei, lungdam ei.